Oye, Toby, ¿ya has cambiado de posición? Sí. ¿Quieres ver fotos de lecciones de gatos? Sí. Muy bien. Vale, te voy a salir. Mira, Toby, en esta imagen un gato se pinta como si fuera yo. ¡Qué chistoso! Ese soy yo. ¡Ay, Toby! Pues muy travieso. Sí, eso hice en mi anterior casa. Ángela, aquí es cuando estoy en aburrido, así que sigue. Ángela, aquí es cuando estampo la cara a un gato a su comida. ¡Oh, qué divertido!